Hai, ngolu silo gídung Mohiram Suk sé LP school kinaru so ngokké bagané. Sé logot do gídung ngoluké udiyoman hilpi Debojit Pagak bí. Ngolu Debojit Pagak mé kadung, kangkinsuto réngama. Sé Debojit Pagak bí, bí aminém minbisunuma émda réngama. Odokké sémpé sé ngolu bagan ara so silo shooting mokapé gídung. Odokké sé jeurang barkol gídung. Ngoluk bagan sém kapé kapé iluji kapo:ko émna. Ngok bagan sémpé kaikdung. Sé puliyém létung. Sém kato. Sé ngoluk puli dé betté betté kabong, longko podong ola. Ngolu lélama bildung. Odokké sé ngoluk léko dé. Kato. Do:nyi porilangkul supak lékandungkubo. Ngolu aipé ek hopta lokké process ladungai lépé émna. Odo lokki ngolu lélama bila. Yampo ako ngolu adhuro ager dém gerpé émna ako lenkapé gídung, sé kangkapé gídung émpila. Yampo nolu kaigépé lenamém. Ngolu agotiyapé Facebook ko létungai. Sém léngkandung. Séna ngolukké bagan léko.